Tēnā tātou e ngā hau e whā. He karakia tēnei, he mihi hoki ki te ao tūroa. Karakia number 6, Cease the Winds. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga, kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. Kia hīaki ana te ātākura, he tio, he huka, he hauhū, tihei mauri ora. He waiata kīnaki. Whakataka te hau ki te uru. Whakataka te hau ki te tonga. Kia makinakina ki uta. Kia mataratara ki tai. Kia hiake ana te atakura. He tio, he huka, he hauhū. Tihei mauri ora. Nō reira e te whānau kia kaha ki te ako i te reo Māori, kia kaha ki te kōrero i te reo rangatira. Ahakoa he iti, he pounamu. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, Tēnā tātou katoa. Mauri ora!